Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sehat sedanten nggih. Niki sambil nenggo Kiai Muafik nika sawet dugi Solo 3. Kelanten wau jane badhe mangkat badhe asar tapi putrine radi rewel sekedhik pengen derek terus akhirnya satu keluarga dijak mriki sareng-sareng saking Jogja bakdo maghrib wau. Perkiraan sekitar 3 jam setengah. Insyaallah jam 12 atese dugi mriki. Dan menika nyuwun pangapunten saderenge jane jam 8 sudah harus sampai sini jam 10 molor. Ya sekedhik niki hitung-hitung nggih lelekan monggo Lailatul Qadar. Bapak, Ibu, para hadirin, para sepuh, mini sepuh, para alim, para ulama ingkang kawula hormati, wabil khusus para kiai, ulama, para mini sepuh, niki paling sepuh kadose Pak Haji Gempur niki kan kula tepang niki. Beliau kados tiyang sepah kula kelanten laringipun kanca ket alit, kanca sekolah 1 SD. Beliau kathah bimbing kawula. Ingkang kawula hormati juga Al Mukarrom Mas Haji Beni Karnadi, Wakil Bupati Kendal beserta istri. Pak Beni ini paling rajin datang kemari. Tadi bilang ini jangan-jangan nanti saya dikira pengurus pondok pesantren. Ya enggak apa-apa. Terus beliau ini memang teman lama, terus biasa dolan mriki. Bukan cuma karena mau nyalon wakil bupati kemarin terus datang ke sini, enggak. Memang beliau sering nongkrong dan mriki kali kula sareng-sareng membicarakan banyak hal ngaten. Ngatur sembah nuwun, beliau sahabat yang luar biasa, selalu mendukung kegiatan yang ada di sini, selalu hadir. Cuma di WA langsung suruh apa datang. Ngatur sembah nuwun. Niki etok-etok kula badhe napa nggih mboten etok-etok tapi nggih badhe cerita sekedhik. Kelanten niki acaranipun haul simbah Kiai Haji Ibrahim bin Kiai Parak. Niku sinten kok ndadak dihauli ngundang penceramah nasional, internasional wonten mriki. Dados menika Mbah Buyut kawula. Kula menika jane putu paling alit pun karena dari putra terakhir Mbah Ibrahim nika Mbah Ikhwan Jaduk nika putra terakhir. Terus menawi mangke wonten klinta-klintunipun ketika cerita napa maosaken manakib tentang Mbah Ibrahim nggih. Monggo mangke dipun koreksi. Tapi cerita niki boten sekedar ingin mengagungkan wah iki keluargane dhewe digedhe-gedheke, diagung-agungkan, estu mboten. Niki
cerita tentang bagaimana perjuangan para leluhur kita di masa lalu. Mbah Kaji Ibrahim menika lahir perkiraan, karena orang dulu itu kan tidak ada tanggal dan bulan yang pasti, perkiraan itu 1885 sampai 1890, karena yuswanya itu diperkirakan meninggal itu usia 80 tahun, meninggalnya 1959. Terus Mbah Ibrahim nika tindak haji nika tahun 1933, masih zaman Belanda. Ketika haji itu ya perkiraannya usianya menjelang 50 tahun, antara 40-45 tahun mengatakan. Jadi tahun 1933 itu mengajak seluruh keluarganya, anak-anaknya seluruhnya diajak, kecuali satu orang yang memang tidak mau ikut. Nah, tahun 1933 menika era kolonial sedang galak-galaknya sebenarnya. Dados tiang saged kaji menika nggih tentu siji ya wong sugih, tapi sugih saja nggih jelas mboten ukuran, karena toh nyawa nek cara kaji zaman riyen nggih perjalanannya jauh, banyak persoalan, banyak masalah, izinnya juga sulit dari pemerintah kolonial rakyatan. Apalagi ini bawa seluruh keluarganya. Orang berangkat haji di era itu pasti orang berilmu, le ngaji, le nyantri tenanan. Lah kula menika ngecek, kula menika elek-elek mekaten nggih, kuliahe wonten filsafat, belajar tentang sejarah, belajar tentang historiografi, dan insya Allah menika mangke dados semacam buku novel. Kula nggih sampun nulis beberapa buku sakderenge menika. Insya Allah mangke dados buku novel perjalanan Simbah Buyut, tapi bukan persoalan Simbah Buyutnya. Kita ingin merekam situasi sosial, situasi kebudayaan pada era akhir-akhir kolonial hingga masa awal kemerdekaan. Nah, di tahun itu Simbah Haji Ibrahim itu dikenal sebagai tuan tanah. Tuanahnya itu membentang dari wilayah Tawang, stasiun Tawang niku ngantos Sraga mriki. Itu nanti bisa dibuktikan dengan beberapa pakde-pakde dan simbah-simbah yang memang tinggalnya di beberapa desa, beberapa wilayah, misalnya Mangkang Wetan, Mangkang Kulon, menika lurahipun nggih putune Mbah Kaji Ibrahim. Dados mulai dari Sarirejo, Kaliwungu, depan kecamatan, kemudian Mangkang, Tugu, sampai wilayah Tawang dan sekitarnya. Nah, ulama era-era itu yang dikenal, sangat terkenal menika Simbah Soleh Darat, wonten Kampung Darat, dan kampung menika Simbah kagungan riyen kagungan tanah seluas sekitar 3 hektar di wilayah Kampung Darat. Tinggalanipun menika wonten Masjid Tawang, terus kemudian masjid sing sak menika dados markas Denpom wonten arah bandara menika pojokan menika nggih tinggalanipun Mbah Ibrahim. Terus wonten Tugu, wonten Mangkang kalih Sraga mriki.
Lah kula cerita ngoten wau kalih Kiai Baidillah Sodako Rai Suriah kapokmu Mas. Duwe Mbah balunge gede. Sampeyan raisin kok. Ning ngono-ngono nggih pripun takdiri ngaten. Nah, krana niku kula menika ket alit lulus SMP menika sampun boten wonten mriki. Sekolah mondok ten Jogja ngantos SKL. Selesai SKL boten wangsul malah boro ten Lombok. Jadi hampir ya sudah 30-an tahun saya meninggalkan kampung, pulang paling kalau lebaran katanya. Nah kalau niko sering diprotes kali ponaan-ponaan kali sepupu-sepupu kali tiang-tiang kampung mriki. Masjid itu di mana-mana bikin kegiatan, bikin acara. Sebab kula menika kuliahe wonten filsafat, S2-ne wonten antropologi, tugasnya memang keliling Indonesia, keliling ten suku-suku terpencil ngoten niku. Kadang 2 bulan, kadang 3 bulan ten Kalimantan, Sumatera, NTT, insya Allah seluruh wilayah Indonesia menika pun kula tekani. Kadang numpak perahu, kadang numpak pesawat, tapi paling sering kalau ngagem sepeda motor. Kenapa ngagem sepeda motor? Dan gampang le mampir-mampir, karena harus mencatat, harus merekam, menulis tentang sejarah-sejarah lokal. Lah kok sejarah mbah-mbah dhewe ora tahu ditulis, ora tahu diteliti, ora tahu digatekke. Kula nggih mikir ngoten. Dan menika insyaallah mangke kita akan menulis kelon panduanipun, nyuwun doa restinipun, insyaallah mangke kita tulis dalam bentuk novel biar lebih enak untuk dibaca. Nah, karena saya sering diprotes begitu, diprotes di mana-mana bikin acara, kampung sendiri juga dilupakan, tidak pernah diurus. Niki pun bola-bali kula ngomong, masalah ini ngurus kampunge dhewe niku repot, sing dihadapi ponaan, sepupu, tangga, sak pinter-pintere awake dhewe, sak bener-benere awake dhewe. Lah nek nglawane kemudian tanggane napa palike, kowe dhisik cilikanku tak gendong kok saiki arep ngandani aku. Nah, ngoten to, terus serba salah. Tapi keranten sak menika sampun sami-sami sepaipun, kula menika nggih sampun badhe sengabad. Kula niku tasih nem, tasih pemuda lah, belum 50 tahun. 49 tahun ngajeng kula saweg 50 kula riyen sekolahé kecepeten. Umur 5 tahun kula pun kelas tunggal. Umur 9 tahun TK. Nggih, dados kula mikir, ya wis saiki nek mulih terus arep ngopo? Lah kebetulan rumah simbah menika pun suwe-suwung. Akhirnya karena dulu di sini juga pernah dibikin madrasah, alumninya juga sudah banyak sebelum madrasahnya dipindah di Pilang. Akhirnya ya sudah kita hidupkan lagi, kita bikin pesantren, tapi brandnya pesantren dan rumah kebudayaan. Kenapa pesantren dan rumah kebudayaan? Soalnya nek sinau agama tok niku ten mriki pun turah-turah, pun kathah pondok, nggih to. Tapi nek budaya-budaya tok mangke malah kaya wong edan, isine wong lah niki kados sing maringi minuman niku tak atone sak rai ngoten. Nggih mboten napa-napa. Dados matur nuwun Mas. Ten mriki nggih sinau macem-macem, sinau agama nggih, sinau tentang pemikiran nggih, sinau tentang kesenian nggih. Kita belajar tentang itu. Jadi pesantren itu ya
pangkal pokoknya ngaos. Nah, dan mriki seminggu 3 kali kita bikin kajian. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak, setiap malam Kamis menika wonten ngaos tafsir Al-Ibris. Kemudian minggu sonten menika Nasoihul Ibad Syekh Nawawi Al-Bantani. Terus malam Setu menika nggih ngaos fikih. Terus sehari-hari menika nggih wonten ngaos. Siang kalih sonten menika nggih ngaos ngaji Quran. Nggih badhe menginjak mangke nek wonten sing serius pondok tahfiz menika wonten Kiai Hamid dengan bimbing. Tapi sementara niki tasih dasar, masih basic, hafalan juz amma, surat-surat penting, Yasin, Al-Muluk, ngoten niku. Terus selain itu nggih wonten kelas Inggris kagem lari-lari. Monggo putu-putune anak-anake belajar bahasa Inggris mriki gratis. Wonten iurane 2.000 niku nggih tumbas napa spidol dinapa. Menika nggih alhamdulillah santrine kathah. Monggo. Terus sing seneng berkesenian ten mriki nggih wonten kelas seni rupa. Sing seneng lukis-lukis, sing seneng musik, seneng gamelan. Menika semuanya kita fasilitasi. Nggih kula mboten ujug-ujug karena simbah riyen dia sering ngawontenaken kegiatan-kegiatan seni. Mbah Mantep menika nek sing sepas-sepas pasti tahu Pak Mantep itu pentas di halaman sini sebelum jadi musola itu mungkin 3 kali mungkin ya teng Yuni Masto teng mriki. Artinya sudah sering pementasan besar wonten mriki ngaten. Nah, kegiatan-kegiatan ini juga tidak ngawur nih. Artinya kita juga mengajak serta para akademisi, para praktisi untuk ikut terlibat wonten panggenan mriki. Dados nuwun sewu sering bikin acara wonten diskusi, acara-acara napa kemawon. Kados wingi wonten pameran lukisan, menika sing hadir Wakil Menteri Perindustrian, ada kolektor nasional. Terus dalu menika wonten Gus Muafid. Gus Muafid menika rencang kawula ket zaman kuliah. Hobine sami. Bentuke nggih mirip-mirip lah. Padha-padha gondronge, padha-padha seneng dimune nggih. Nggih sami-sami nderekke Gus Dur nek beliau melekat terpundi-pundi nek kula bagiane sing angel-angel ngurusi kerukunan umat beragama. Kula ingkang ngurusi mangke biksu-biksu, pendeta, pastor. Terus Gus Dur menika ndamel namanya Dian Interfaith, dialog antar iman. Nah, kula nyepeng ingkang nem-nem namanya Tikar Pandan. Nika kula ketuanipun. Tugasnya nggih niku mangke wonten kerusuhan ten pundi, kita yang muda-muda ini dikirim. Ten Poso, ten Ambon, ten Kalimantan, ada pembakaran gereja di Situbondo, di Purworejo. Zaman semonten ya, ada dukun santet. Nah, kita yang muda-muda ini dikirim duluan untuk investigasi. Dan ini kalau tugas kula mekaten. Nah, kula kebablasan terusan. Senenge akhirnya meneliti situs-situs budaya kali masyarakat adat dan Indonesia ngantos Timur Tengah. Elek-elek ngeten nggih nate urip teng Timur Tengah.
di 5 negara malah pulau borot di 5 negara untuk riset tentang kebudayaan. Terus insya Allah soal konflik Israel Iran dan segala macam ini kalau kata bahan kata data dan memang pernah berkunjung ke beberapa wilayah konflik ini Bapak Ibu sekalian, kita itu ke depan dihadapkan pada persoalan besar. Sebentar lagi nih wonten Pak Wabub, kalau sering ngendikan sebentar lagi, bukan sebentar lagi, sebenarnya sudah wilayah Kendal ini akan menjadi salah satu pusat industri terbesar di Asia Tenggara. Nggih, Pak Wabub. Salah satu yang terbesar di Asia Tenggara. Kemungkinan akan ada 6.000 pabrik dan penyangganya skala industri macam-macam ya yang ada di Kendal. Wonten sing remen, wonten sing boten remen. Sing boten remen niku pinter, berarti mikir. Nek sing remen-remen tok berarti boten mikir. Sing remen mikirnya wis penting untuk gawean. Nah, masalahnya dalam 5 tahun ke depan paling tidak Kendal ini akan kedatangan sekitar 500.000 sampai 1 juta orang, baik tenaga kerja asing maupun tenaga kerja dari berbagai daerah di Indonesia. Otomatis ruang huniannya akan semakin lebar, sawah-sawah akan habis dan sudah mulai. Jadi perkampungan-perkampungan, ada orang pribumi, ada orang pendatang. Biasanya ini ku angel rukuni. Sing wong neko biasanya kerjane kenteng, sing wong pribumi rumangsa duwe kampung, orang duwe terasi kari njaluk tanggane, orang duwe lombok kari njaluk tanggane, nggone tanggane. Sok protes dengan adanya pendatang. Akhirnya terjadi konflik. Napa mulai terjadi perbedaan kebiasaan, terjadi perbedaan banyak hal, sehingga ke depan situasinya akan semakin crowded, akan semakin ada perubahan-perubahan besar lah ngoten. Ten Sidorejo mawon sakmenika pun wonten berapa perumahan, sawahnya juga semakin berkurang. Otomatis pekerjaan masyarakatnya juga akan berubah. Lah jenengan siap napa mboten? Anak-anak jenengan siap napa mboten? Putu-putune siap napa mboten? Maka kedah harus kita siapkan. Nah, salah satunya kenapa kita bikin pesantren dan rumah kebudayaan ini niku. Pertama ya harus belajar agama. Agama tanpa ilmu niku nggih kados yang lumpuh. Ilmu tanpa agama ya seperti orang buta. Tapi keduanya juga butuh satu lagi nopo, seni, kreativitas. Agama, ilmu tanpa seni ini nggih kados tiang tuli, tiang budek, boten peka, boten saged nengok kiri kanan, boten saged menghargai, mengapresiasi. Selain ini kok seni kreativitas itu penting supaya tidak semuanya lalu jadi buruh pabrik. Harusnya ya ada yang kreatif, bikin kerajinan, bikin macam-macam. Nah, itu akan kita ke depan itu akan coba kita siapkan ya sekecil apapun. Paling tidak ini sebuah upaya. Mudah-mudahan ke depan banyak juga pondok-pondok lain atau tempat-tempat lain yang menginisiasi hal-hal yang sama. Jadi ya kita jangan cuma belajar tentang agama atau hanya sekolah saja, belajar ilmu pengetahuan saja, harus gabungan keduanya. Tetapi akan lebih sempurna kalau kemudian juga belajar tentang seni dan kreativitas.
Dengan seni hati kita lebih lentur, lebih mudah menerima perbedaan. Delok wong ya mboten namung sangking raine, rupane, kamere, kados lari menika wau. Semua orang baik pada dasarnya, semua orang pinter pada dasarnya. Semua orang itu biasanya rajin, tapi kadang-kadang situasinya tidak memungkinkan. Nah, menikah kita tidak bisa hanya menyerahkan kan terus diurusi karo Pak Beni, sudah diurusi sama pemerintah, sudah diurusi sama Budika. Ini Budika sepertinya dalam perjalanan kemarin sebagai rawuh Bupati. Ya kita juga harus membahu, bantu, karena pemerintah itu yang diurusi sangat banyak, mulai dari makan siang gratis sampai urusan macam-macam pun. Artinya masyarakat juga harus ikut aktif terlibat. Dengan mekatan. Terus mugi-mugi dalam menika memang Gus Muafik menika sampun ping kalih menika rawuh mriki. Kalau wingi kula diprotes kalih rencang-rencang kula nggih, rencang-rencange Gus Muafik. Sampeyan iki semena-mena jare. Lah piye to? Lah ngundang Guse orang nganti seminggu langsung teko mrene, teko ning gone jenengan. Nah, biasanya kula nek ngundang niku ngenteni setahun. Lah kula apian kok kula ngoten. Kula guyoni ngoten. Terus niki acaranya memang mendadak. Terus kula minggu wingi dolan mriko. Terus niki badhe wonten ngawontenaken haul dan kebetulan beliau memang sedang mengkosongkan jadwal karena beliau sedang terapi kesehatan. Terus kadang-kadang nggih kula menika jane mesake badhe ngundang beliau menika mesake karena satu ya harus menggeser jadwal banyak orang nunggunya itu sampai 2 tahun. Tapi kondisi fisik beliau menika juga kadang-kadang sangat lelah. Sehari rata-rata 3 titik. Kados wingi dinten Minggu ini kalau wingi menika pengawasan wonten Tegal. Enjang jam 12. Jam 11 jam 2 itu harus ke Batang, Gringsing. Lalu malamnya ke Tegal lagi. Jenengan sakit bayangke sehari itu 3 titik dengan jarak yang begitu jauh. Niki dalu menika saking mriki benjang-enjang ten Bandungan. Dalu ten Malang. Saya tidak bisa membayangkannya. Dalam setahun itu paling tidak 500 titik yang jaraknya jauh. Wingi kalau pas menika kebarengan tiang saking Riau. Beliau diminta isi pengawasan wonten Pasir Pangirian. Menika ditanya sama Gus Muafik, jaraknya jauh enggak dari bandara? 3 jam Kiai. Saya dalam hati, waduh ngapusi. Wong kula nate mriko, perkiraan kula niku paling cepet saking bandara 6 jam. Gue niku jualannya rusak sangat. Karena wilayahnya wilayah sawit sering dilewati truk-truk besar menika. Padahal 2 bulan, 3 bulan sekali Gus Muafik itu ngisi pengajian di Kalimantan, di Sulawesi, dan NTB mriko, dan Sumatera. Itu per 3 bulan sekali. Sekali jalan rata-rata 3 minggu sampai 1 bulan. Terus kapan kepanggih keluarga? Datang biasanya sampai rumah paling cepet niku jam 11 malam. Niku pun tamu yang menunggu ratusan orang. Ratusan orang sudah menunggu dari berbagai daerah.
Nggak sempat istirahat. Sok diprotes kali putri ini, ayah ini ndak adil katanya. Kamu terus diurusi, anaknya ndak diurusi. Kalau mireng piyambak niku kula bocorke. Terus akhirnya keranten mriki niku nggih sepindah misi pengawasan ping kalipun nggih nekoni konco, nekani rencang, nekani sahabat, dan kita sudah dianggap keluarga, satu keluarga diajak sekalian ngaten. Terus kula niku dijalui tulung, kadang-kadang kan wonten sing ngertos kula sering kali Gus Muafik temundi mbok nyuwun tulung kula disinggolke Gus Muafik nginjing ken misi pengawasan ten mriki waduh niku kula pasti mumet. Badhe nolak nggih pripun? Badhe ngendikan kali Gus Muafik nggih, saya tahu kondisinya agak sulit, apalagi kadang-kadang ajudannya asprinya menika catatannya itu sudah setumpuk ngeten iki jadwal pengajian. 2 tahun itu sudah diblok. Dados dalu menika alhamdulillah beliau saged rawuh mriki sepindah nyuwun pangapunten radi telat. Soalnya nggih tebih jarak Jogja mriki. Dan kalipun nggih menika kita bersyukur beliau mau rawuh di sini mangke karena pengalamannya jam terbangnya sudah sangat tinggi, setidaknya melihat persoalan itu jadi lebih clear, jadi lebih jernih. Menika sengaja kita datangkan beliau menika mboten namung mengisi batin kita, tetapi juga insya Allah mangke berbagi wawasan bagaimana kita menghadapi perubahan zaman, bagaimana kita menghadapi persoalan-persoalan sosial yang ada di sekitar kita. Insya Allah mangke beliau pengawasanipun menika sangat luas. Soalnya nek sing ngomong kula kan meskipun omongannya podo, mestinya anjenengan beda kalau sing ngomong Mas Ib, Cah Srogo, anak kaji lebar. Tapi nek sing ngomong tokoh ngoten jenengan luwih percaya. Nggih. Mekaten sambutan kula estu kula nyuwun pangapunten terutama kali keluarga menika kula mewakili keluarga sing paling cilik mewakili ngajeng kula nyuwun pangapunten mbok beliau wonten lepat-lepate atur kula matur nuwun sanget rawuhipun para hadirin Bapak Ibu jamaah wonten ing panggenan mriki sembari menunggu nggih monggo sak wontene nek wonten jajanan nggih monggo nek wonten unjukan nggih monggo diunjuk kalih menikmati hiburan sak wontene. Mangkaten atur kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.